Tebak ini jalur mana ayo. No, bocah apa pada pules-pules banget dibonceng di depan. Kalau yang ini mah bocah baru mendusin kayaknya mah. Lebih kiri bapak-bapak pada ngonclong bae gagah-gagah banget, pada mau kemana itu dia. Yang bawa orok ya ada no. Laki bini lagi ngaso. Kata gua mah, bang, lu nguyup geran kita dulu bentaran doang mah biar kagak ngantuk. Kagak usah bertanya-tanya ini di mana. Kalau misalkan orang Cikarang pelesiran ke puncak biasanya liwat mari. Lah, bukan warga Cikarang doang yang liwat mari. Ini ge orang pada bererot mau pada ke puncak romannya mah. Nah, om-pom yang pakai baju kuning mau nyebrang sampai kagak jadi-jadi. Nah, kalau yang ini mah abang-abang ilmu bukan sembarang ilmu nih. Nyebrangnya gesitan dia daripada empom yang tadi mah. Dia kepalanya bari celingak-celinguk bae kayak Udil. Udil tahu Udil, temennya si Cepot. Jalur mari mah emang banyak banget tikungan. Makanya kalau bawa motor kagak sejago Mamang Rossi mah entong kebat kebutan bae. Ongkoh bagian bawa motor ya lincah banget ge entong kebut-kebutan bae sih. Tulisan gede banget, col ecer, maksudnya apa nih dia? Singkatan murun ya, dicolok encer. Si Racik memang geso banget tahu. No, supir truk lagi ngebaguk be dewe kan di dalam mobil, ngapain tahu? Kalau yang ini mah abang-abang Romani udah pegel banget bawa motor. Akhirnya ceweknya juga suruh bawa. Perempuan idaman banget itu bisa gantiin bawa motor. Bapak-bapak duduk mau bertiga-tiga, yang satu mah kagak diajak kongko. Kesian aduh ya, lagi melohok bae dewe kan. Kalau yang ini mah empok-empok biar kagak ngantuk kali ya. Lakinya bawa motor diajak kongko. Kata dia, lebih sono yang tadi ada tukang gemplong, saya pengen beli ge abang sampai kagak berhenti pisan. Lakinya mah kagak nyautin ini tuh, bejebe doang. Di mari ge banyak banget polisi pada tengkurep. Gujlagan fungsinya ge biar pada kagak ngebut bae kali ya. Kata gue ini abang-abang disuruh beli cilok buru-buru sama bininya. Sampai ogah banget turun. Ngejar waktu romannya itu dia kayak uang kaget. Duh ilah Pak Haji nyariin apa uplek banget itu. Moal lagi nyeklorin bae belanja online. Kali itu ge kalau kagak mah ya udah tuh minta maaf saya. Ayo po, kalau belum lancar mah jangan ke jalanan dulu. Terus ge puter-puter ini tuh lapangan. Absen dulu ah, tadi kata kagak pakai helm bae tuh, helm tuh ya masih kita pakai. Kacamatanya mah biasa yang ada emasnya kayak mama pengajian. Itu bocah dibonceng megangin perut bae, pengen berak mah berhenti dulu tong lah. Kebeletengan mah angotan. Empok-empok saking gatelnya murun palanya tuh. Helm pada dicoplok-coplokin. Emang kalau pakai helm lama-lama banget emang pala pada ngegremet, kagak tahu kutu apa bagaimana ya. Nah, kalau udah nyampe jalur mari resep banget emang gitu. Jalanannya turun naik mulu. Belum yang sampai ancul-anculan. Kudunya mah liwat mari bari ngebonceng pasangan. Terus kita ngusap-ngusap dengkul dia dah ya. Bari dia ngelendot di bahu kita. Romantis banget pokoknya mah dah. Tapi mau bagaimana lagi? Ongkoh-ongkoh gitu ah.